Coucou à tous, bienvenue, c'est Algérienne dans la cuisine turque. Aujourd'hui, on vient avec une nouvelle recette d'antibiotiques maison. Alors, il est bon ou pas? Oui. T'aimes bien toi? Oui. Alors, qu'est-ce qu'on a dedans? On a de la cannelle, on a du gingembre frais. Adonai Turquie? Zencefil. Aussi zencefil. Donc là, il y a du citron et du miel. Donc, j'ai pris le miel bio qui est en promotion à Leclerc en ce moment. Donc, voilà, je vais faire 3 pots. Un pour nous, un pour mes beaux-parents et un pour mes parents. Donc, c'est très bon pour la santé. Comme vous pouvez voir ici, il n'y a que des choses bonnes pour la santé. Et on en a tellement marre de prendre des antibiotiques, des médocs à chaque fois. Donc, ça... Chaque jour, vous prenez, voilà, moi je mets à peu près une demi-pipette pour les enfants. Tous les soirs, je leur donne, parce que le zingiefil, sachez que ça donne chaud. Donc, vaut mieux le prendre le soir quand tu es à la maison. Justement, quand ça te donne cette chaleur-là, eh ben, tu es dans ton lit et non, tu sors et tu peux attraper froid. D'accord? Donc, en général, le zingiefil, ça donne chaud. Donc, voilà, donc c'est pour ça que je préfère leur donner tous les soirs une petite, voilà. Une petite pipette, donc voilà, la pipette vous savez pour le Doliprane là, donc j'utilise ça. Donc vous pouvez mettre dans vos thés, vous pouvez vraiment mettre là où vous voulez. Donc quand on va le faire, il aura une texture épaisse, ok, parce que le miel ça reste épais. Donc le lendemain vous aurez plus la même texture parce qu'il y aura le jus de citron qui aura, comment dire, je ne vais pas dire fondu, mais qui aura travaillé. Donc avec le jus de citron et le miel ça va devenir liquide, mais vraiment comme un sirop. Vous savez, les sirops pour la gorge, ça va faire le même effet, donc ça va donner la même texture. Ok, donc j'ai assez parlé, bref, je vous ai un peu expliqué. Donc là, ce que je vais faire, c'est des petits trucs que je viens d'acheter de chez Action, donc je vais les stériliser d'abord. Donc mon eau, elle est chaude, donc je vais mettre ça dans la marmite et je vais les stériliser. Donc là, je vais les prendre et je vais les mettre dans l'eau chaude. On va les stériliser un petit peu parce que c'est très important de stériliser, c'est beaucoup. Donc vous les laissez un peu se stériliser, à peu près une bonne dizaine de minutes comme ça, et ensuite je les rincerai. Et ensuite, mais en attendant que mes bocaux stérilisent, on va couper tout ça avec Fatma. Fatma, donc on va laver bien comme il faut les citrons, on va les couper. Et moi je vais éplucher le gingembre comme on épluche des pommes de terre, donc il faut enlever toute la peau. Ok, donc il vous faut de la cannelle et bien sûr du miel. Ok, allez c'est parti, je pose mon téléphone. Donc tu vas laver les citrons s'il te plaît. Et on est parti tout de suite. Bon, Fatma nous a lavé le citron, c'est des bien. Donc là je vais éplucher ça. Regardez, c'est en train de stériliser bien comme il faut. Très important de stériliser ce bocaux pour n'importe quoi. Faire vos concentrés, vous faire tout. Alors donc là on a commencé par couper les citrons. Donc comme vous pouvez le voir, j'ai coupé mon citron en deux et là je suis en train de le couper en petites lamelles comme ça. Parce que mes bocaux ils sont justement petits, donc c'est par rapport à la dimension des bocaux. Parce qu'on peut le couper, si vos bocaux ils sont gros, vous pouvez les couper en rondelles carrément comme ça. Mais vous pouvez, je vais mettre ça dans les petits bocaux, donc c'est plus pratique. Donc le gingembre pareil. Donc le gingembre, il faut bien l'éplucher. Il faut tout enlever, toute la peau. C'est chiant parce que quand on voit dans le gingembre, en fait, il y a trop de bosses, c'est chiant à éplucher. Ça sent très fort par contre. Donc celles qui n'aiment pas l'odeur du gingembre frais, mettez des gants. Mais franchement, je le fais pratiquement tous les ans, depuis des années. D'ailleurs, mes abonnés qui ont commencé avec moi depuis mes débuts de Instagram, je l'avais déjà posté. J'ai reçu plein de messages comme quoi ils le font encore et qu'ils n'achètent plus, mais carrément plus. Ils n'achètent carrément plus, je disais, de sirop à la pharmacie. Hein. Donc voilà. Et moi j'avais complètement oublié de le faire cette année. C'est ma belle-mère, elle me dit d'habitude tu fais le sirop et tout. Cette année tu ne l'as pas fait. Je dis je dis il faut que je le fasse absolument. Allez c'est parti. Donc ici on a coupé le citron et le gingembre comme vous pouvez le voir. Ici j'ai la cannelle. Mes bocaux je les ai stérilisés. J'ai essuyé, voilà, je les ai relavés à l'eau froide. Et ici j'ai mon miel. Donc c'est parti, donc vous mettez vraiment ce que vous voulez. Donc vous alternez. Mettons, vous mettez du citron, vous mettez du gingembre, donc la cannelle. Voilà. Et vice versa. Et à la fin, on met le miel.
Donc ce remède-là, je l'ai même, franchement, je suis partie chez mon médecin traitant et je lui avais dit, je fais ça, ça, ça. Même lui, il me l'a validé, pour vous dire. Même lui, il m'a dit, c'est très bon. Vous avez les bons remèdes à l'ancienne. Il me dit, c'est très, très bien ce que vous faites. Donc, sachez-le, j'ai demandé quand même à un médecin. Moi, j'aime toujours demander l'avis. Voilà. J'aime bien demander, même si je sais qu'il n'y a rien de... d'anormal en fait, parce que c'est des bons produits qui sont très bons pour la santé, mais avoir l'avis d'un médecin, c'est bien aussi. Donc c'est pour ça que j'avais demandé. Mon médecin traitant, je le connais depuis, il me connaît depuis que je suis rentrée de l'Algérie, enfin depuis que je suis venue de l'Algérie, il me connaît. Donc il est direct, il est franc avec moi, et franchement il m'a dit, c'est très bien ce que vous faites, c'est des bons remèdes. Donc, autant les garder. Et donc, vous remplissez du miel. Donc, il y a du miel bio à Leclerc. Et justement, le miel avec le citron, si vous laissez toute une nuit, enfin, ou deux. En fait, plus vous allez le laisser, mieux c'est. D'accord? Donc, moi, je mets ça au frais, par contre. Je garde ça au frais. Votre texture, elle va vous paraître assez consistante. C'est normal, le miel. Mais une fois qu'il sera mélangé avec le citron, eh ben, vous allez voir que... il sera vraiment fluide, comme un sirop. Donc vous laissez bien le miel tomber et vous remplissez. Donc regardez comme vous pouvez le voir. Voilà. Rien de pas normal, rien de pas bon. Tout est bon pour la santé. Le gingembre, le citron, le miel et bien sûr la cannelle. Donc tout est bon. Il faut laisser, donc je laisse encore un petit peu descendre pour ajouter du miel. Et puis, voilà, vous laissez reposer. Plus vous allez le laisser, mieux c'est, d'accord? Donc, il n'y a pas de date, d'accord? Une fois que vous l'avez fini, vous recommencez. Donc, moi, je le conserve au frigo, comme je vous l'ai dit, ok? Donc, vous inquiétez pas. Laissez-le pas trop à côté du chaud, parce qu'il va être vite poubelle, quoi. Donc, nos petits bocaux, ils sont prêts. Regardez déjà avec le citron, vous voyez? C'est un peu liquide là. Bon là c'est compact encore. Mais bon, on voit le citron qui est en train de ressortir. Donc là je ferme. Je laisse ça. Je peux le laisser pour l'instant à l'extérieur. Ok. Je laisse ça jusqu'à demain. Et je vous montrerai la texture bien sûr demain. Ok. Donc la texture elle va être comme ça là. Vous voyez. Donc vous allez juste à prendre. Soit avec une cuillère, soit avec un... voilà. Et puis, vous buvez. Voilà. Et voilà, on a là. Bon, mon téléphone, des fois, il part en cacahuète. Et vous avez votre sirop antibiotique maison. Donc, voilà, avec des choses saines, des choses bonnes pour la santé. Voilà, donc, il n'y a plus qu'à les réaliser. Et vous me direz des nouvelles.